ꯇꯣꯕꯤꯁꯅ ꯊꯥꯏꯅ ꯂꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯖꯥꯠꯅꯤ ꯈꯪꯉꯕ ꯂꯝꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯇꯣꯞ ꯇꯣꯞꯄ ꯂꯝ ꯑꯣꯏꯕ ꯖꯥꯠꯅꯤ ꯑꯇꯩ ꯂꯝꯒ ꯃꯥꯟꯅꯗꯕ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯃꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯤꯅꯣꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯝꯗꯨꯕꯨ ꯀꯣꯜꯂꯤꯕ ꯂꯥꯏꯁꯤꯅꯅꯦ ꯌꯥꯝ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯟꯅ ꯊꯝꯃꯦꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯔꯛꯇꯨꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯝ ꯍꯦꯟꯕ ꯍꯨꯔꯥꯟ ꯆꯤꯟꯊꯤ ꯌꯥꯎꯔꯛꯄ ꯐꯠꯇꯕ ꯌꯥꯎꯔꯛ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯟꯗꯨꯕꯨ ꯀꯣꯜꯂꯤꯕ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏꯗꯣ ꯑꯗꯨꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯄꯤꯌꯦꯕ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯕ꯭ꯔꯖ ꯇꯥꯍꯟꯕꯅꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯅꯥꯍꯟꯕꯅꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯃ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯃꯥꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯄ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯟꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯂꯝꯗꯨꯕꯨ ꯀꯣꯜꯂꯤꯕ ꯂꯥꯏꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯅ ꯆꯠꯆꯔꯝꯃꯦꯕ ꯈꯪꯉꯕ ꯑꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯡꯅ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯗꯅ ꯃꯔꯝ ꯃꯣꯛꯇꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯔꯛꯄꯁꯤꯅ ꯀꯨꯝ ꯑꯃ ꯑꯅꯤ ꯑꯍꯨꯝ ꯐꯥꯖꯤꯜꯂꯛꯑꯦꯕꯀꯣ ꯀꯨꯝ ꯑꯃ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯆꯍꯤ ꯑꯃ ꯑꯅꯤꯃꯨꯛ ꯐꯥꯔꯛꯑꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯒꯤꯗꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟ ꯆꯤꯟꯊꯤ ꯂꯩꯇꯕ ꯂꯝ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯅ ꯑꯃꯒ ꯑꯃꯒ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯃ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯅꯕꯤ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯗꯒꯤ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯒꯦꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗꯨꯗꯅꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯃꯌꯨꯝ ꯍꯣꯡꯉꯛꯄ ꯑꯗꯩꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯒꯤ ꯃꯆꯟꯅꯨꯄꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯒ ꯄꯨꯂꯞ ꯍꯣꯡꯉꯛꯑꯦ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯣꯜꯂꯤꯕ ꯈꯨꯟꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯒꯦꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯖꯩꯕ ꯃꯥꯅ ꯌꯥꯝ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯖꯕꯁꯦ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯒꯦꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯏꯟꯈꯥꯡ ꯑꯋꯥꯕꯒꯁꯦ ꯑꯝꯇ ꯁꯨꯍꯟꯗꯦꯕ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯒꯤ ꯃꯆꯟꯅꯨꯄꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯒ ꯃꯥꯅ ꯂꯣꯏ ꯁꯨꯕ ꯑꯗꯒꯤꯗꯤ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯆꯔꯥ ꯇꯥꯟꯕꯁꯤꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯑꯐꯪ ꯑꯐꯪꯕ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯔꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯃꯥꯅ ꯊꯥꯛꯄꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯣꯏꯗꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗꯨꯗ ꯅꯧꯅ ꯍꯣꯡꯉꯛꯄꯅꯤꯅꯅꯦ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗꯨꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯃ ꯅꯣꯡꯃ ꯃꯣꯏꯗ ꯂꯥꯛꯄꯖꯥꯠꯅꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗꯨꯒꯤ ꯆꯠꯅꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯒꯦꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯍꯜ ꯑꯃ ꯃꯣꯏꯗ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯁꯨꯝ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯇꯥꯛꯄꯤꯕꯖꯥꯠꯅꯤꯗ ꯑꯗꯒꯤ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯑꯍꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯗ ꯍꯨꯔꯥꯟ ꯆꯤꯟꯊꯤ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕꯅꯦ ꯇꯧꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯕꯨ ꯀꯣꯜꯂꯤꯕ ꯂꯥꯏꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯊꯤꯕꯅꯤ ꯂꯥꯏꯁꯤꯅꯅꯦ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯤꯒꯅꯤ ꯈꯪꯉꯕ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯝꯇ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯔꯤ ꯈꯨꯝꯃꯛꯀꯦꯗ ꯏꯄꯟ ꯃꯗꯨ ꯅꯆꯥ ꯊꯥꯖꯕ ꯈꯤꯇꯪ ꯋꯥꯠꯂꯤꯗ ꯏꯄꯟ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥꯅꯦ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯕꯛ ꯍꯨꯔꯥꯟ ꯆꯤꯟꯊꯤ ꯇꯧꯋꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯂꯥꯏꯅ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯄꯤ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯨ ꯏꯄꯟ ꯃꯗꯨ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯇꯕꯅꯤꯗ ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯍꯟꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯊꯥꯖꯗꯕ ꯇꯧꯒꯅꯨ ꯏꯄꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯑꯆꯨꯝꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯒ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯑꯍꯟꯗꯣ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯅ ꯅꯤꯡꯐꯨꯡ ꯉꯥꯡꯅꯔꯦꯅꯦ ꯈꯪꯉꯕ ꯃꯥꯗꯤ ꯂꯥꯏꯗ ꯊꯥꯖꯗꯦꯌꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏꯁꯦ ꯊꯥꯖꯗꯦꯌꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯁꯨꯝ ꯅꯤꯡꯐꯨꯡ ꯉꯥꯡꯅꯔꯦ ꯃꯥꯁꯦ ꯑꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯥꯁꯦ ꯃꯃꯤꯡ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯔ ꯉꯥꯡꯅ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯔ ꯉꯥꯡꯅ ꯇꯧꯕꯗꯒꯤ ꯅꯧꯅ ꯍꯣꯡꯒꯠꯂꯛꯄꯒ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯔꯛꯄꯁꯤꯅ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯁꯨꯝ ꯋꯥꯊꯔꯛꯄ ꯈꯪꯉꯕ ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯛꯀꯦꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗꯨꯗ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯈꯔ ꯃꯥꯡꯕ ꯈꯣꯠꯄꯒꯤ ꯄꯥꯎꯁꯤ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯌꯨꯝ ꯑꯃꯗꯅ ꯄꯣꯠ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯡꯉꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯃꯗꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯎꯌꯥꯟ マングレ ꯌꯨꯝ ꯑꯃꯗꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯗꯦꯡ ꯃꯥꯡꯒ꯭ꯔꯦ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯔꯛ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯑꯃ ꯃꯥꯡ ꯑꯅꯤ ꯃꯥꯡ ꯑꯅ ꯇꯧꯔꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯄ ꯑꯃꯅ ꯃꯤꯁꯦ ꯁꯤꯕ ꯅꯥꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯥꯎ ꯂꯥꯛꯇꯕ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗꯒꯤꯗꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏꯁꯤꯕꯨ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯖꯥꯠꯅꯣꯅꯦ ꯍꯥꯟꯅꯗꯤ ꯄꯣꯠꯆꯩ ꯑꯃꯕꯨ ꯃꯥꯡꯉꯗꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯄꯤꯕꯅꯤ ꯂꯥꯏꯁꯤꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯖꯥꯠꯅꯣ ꯐꯅꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯔꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯖꯥꯠꯅꯣ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯂꯥꯛꯏꯁꯤꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏꯗꯨꯕꯨ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ ꯑꯅꯧꯕ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯁꯤ ꯆꯨꯝꯃꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ ꯀꯥꯏꯅ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯁꯨꯝ ꯈꯟꯅꯔꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕꯗꯒꯤꯗꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟ ꯆꯤꯟꯊꯤꯁꯨ ꯁꯨꯝ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯄꯤꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤ나 ꯑꯗꯒꯤ ꯈꯟꯅ ꯆꯩꯅꯕꯁꯨ ꯇꯣꯏꯔꯛꯑꯦ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗꯨꯗ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯅꯧꯅ ꯍꯣꯡꯒꯠꯂꯛꯄ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒ ꯑꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯈꯔ ꯑꯃꯒ ꯃꯣꯏ ꯄꯨꯂꯞꯅ 10ꯁꯦ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡ ꯑꯃꯗ ꯂꯧꯁꯦ ꯄꯦꯡꯕꯖꯥꯠꯅꯤ ꯂꯧ ꯄꯦꯡꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯥꯄꯤ ꯀꯩꯀꯥ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄꯗꯣ ꯂꯧ ꯐꯧ ꯊꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯧꯁꯦ ꯄꯦꯡꯉꯒ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯈꯨꯗꯛꯇꯨꯗꯀꯣ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯇꯤꯌꯥꯁꯦ ꯄꯨꯡꯍꯥꯡ ꯍꯥꯡꯉꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯣ ꯈꯨꯗꯛꯇꯨꯗ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯄꯨꯡꯃꯝ ꯃꯝꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦꯕ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯄꯨꯡꯃꯝ ꯃꯝꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯄꯥꯈꯠꯅꯔꯦꯗꯅ ꯍꯩꯁ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏꯗꯣ ꯂꯥꯛꯏꯗꯅ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦꯗꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯄꯤꯕ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯔꯥꯏꯗꯅꯣꯃ ꯑꯝꯇ ꯂꯣꯠꯍꯧꯔꯁꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯑꯝꯇ ꯂꯣꯠꯍꯧꯔꯁꯤ ꯑꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯃꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯔꯛꯇꯨꯗꯒꯤ ꯑꯥꯗ ꯌꯨꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯁꯤꯗ ꯆꯪꯉꯒꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯣꯠꯂꯨꯔꯁꯤ ꯑꯥꯗ ꯈꯥꯡꯄꯣꯛꯁꯪ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯈꯥꯡꯄꯣꯛꯁꯪꯁꯤꯗ ꯆꯪꯉꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯣꯠꯂꯨꯔꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯣꯏ 10ꯃꯛꯁꯦ ꯆꯦꯜꯂꯦ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯍꯣꯡꯉꯛꯄ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯦꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯉꯛꯄ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯕ꯭ꯔꯖ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗꯤ ꯍꯧꯅꯁꯥꯅꯤꯗꯅ ꯃꯥꯅ ꯂꯥꯏꯗꯣ ꯊꯥꯖꯗ꯭ꯔꯒꯁꯨ ꯕ꯭ꯔꯖꯗꯣ ꯇꯥꯔꯛꯑꯒꯗꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯁꯤꯗꯣꯏꯅꯤꯅ ꯃꯥꯁꯨ ꯀꯤꯗꯅ ꯑꯗꯨꯝ
mayam chen bedu da masu dum yaure adagi di nong mami se patana khai gorong gorong adagi kui da nong je sam churi ne adagi nong mami che khai ka pa ya ba khai gorong khai adagi di nong ji sung le pu ya dre ba pung amani se ada mayam se na hainare akoi tara ji gi marak stage ta huran chinti tawba ma soidani yaure madu sidri bogdi nong mangi se hallaroi lai du su hallaroi ma hatri bogdi na hainare ne khangaba nupa amana mu haire adudi kamai khangdoi ba akoi di tara ni leiri se kamai na khantok toi ba adu kari gumba yum sei sa braja de tarak pa targa di akoi loimak sirani nallaga na haire nupa amana mu haire pare adudi ne ada uriba khongnang panbi se asitana amamam selasi adu seluraga halasi khongnang panbi ji yoraga mu halasi adu karigumba seliba mido huran ba phattaba oiramagadi laiduna warak charachani mangonda braja targa mai hatok charasani na hairine nupa amana adi mayam chulom yana pare na haraga adudi ai hana chelege haraga nupa ama chongthore buko mase yumdudagi ki na tholaga chele mase jele sai khongnang pambi tan kan jele khongnang si koiraga lai kan jele ma jele chelaga sai khangpok sangi yauri ma oiramdre ko adigi ani suba muk thole ani suba jina haire ai muk chelage ho pare chelo on hai ani suba ju chele khangpok sangi tholaga kama ju kan chele khongnang si koiraga lai khangaba ma so ar ma su kaim tawdre ne adumai tawdana ani ahum mari manga taruk tare nipan mapan je chele ba ko moi mapan je chen ba da braja je sungta tarak tre adigi akon ba tara su je kana oiram ge da ngasai gi moi gi khundu da nau no hong pu nupa ngasai gi lai du ba thaja da nupa do tara su je ma oi ba jane moi me amarak tu gi nupa am na haire nang oire hurali je pochai huran ganu phatta ba thabak to gunu na hana koina han thar ga non ka ara kha helabani nang na thaja da bai natra hauji kari tho ese chalo nang du chelu nang chi jaruro chalo khangpok sang de mapan da thokro chalo na haire ne nate mayam ai ni huran bana chade ai kashu to bana chade ai gi ima ipa ai gi nupi ai gi sa ai gi san su lei ai kari gumba sigadi moi di kana na thakpi gani adi nu pa man hai du da khang de nang kari gumba khangpok sang si da sum lei tar di ne khangpok sang je lai na braja tar ga ne lom nallaga koi lom sirani akoi lom sidok sok pudi puksel phattaba huran chinti to nang sibna phatro na hai nu pa man khangaba adagi mayam sina matang haijalak padagi ma se thongning da thoe khangbra sai gi khangpok sang sidagi khangpok sang sidai tholaga chele khongnang pambi je hek yobuga sai gi yamna kanba brajam tare ba ko karang lok tare ma mami uchale monda tarani na khanjaraga ma de mami chu usalaga sai gi khongnang pambi gi makha sai se lei adagi di braja je yam kan ma tare tarak pase makamai toge da ngasai gi khongnang pambi du da tadradana sai gi khangpok sang du da tare ngasai gi braja du na khangpok sang du da tarabni na ngasai gi moi mapan du soim sigre moi mapan du ro huran chi thi tobo oilerami nupa du di cham na ma budi mamin na uru da badagi ma na thaja da bagi wane ba lai budi thaja jaba adu bu thok to thokpa da gi di ma se thaja gre adu da gi di lai se mamin na ura bani na aduga moi imung na ware du na kari gi waram ge da imung du da di mi myam lei do haidi mai mama ne mapa ne dagi mai nupi ne masa ne mai machan nupi ne le dana moi myam lei baduta ma katana sel tan banina yumung do wari ne lai tu na wahalak banate ba aduga moi na wari na ma na huralu banate huran badinga sai moi mapan do na huran bo oiler me mongon da taisan na bane na moi na tumi na huran bo oiler me aduna ne thoi sen tan ba se mi punam magna tan ga dam ni imung du da lai ba aduga min na udaba potu thajaroi tabani ngai gi nupa nau na hongak pado mana tawi dot maina aduga min na urakan da di thajare ta na maso atuna min urakan thajaga damni min na pai hai na thajaroi tabani